Jelas? Mangkana amolod. Mangkana ghulâ bân ajunan èpamolodhân nèka lho. Kèng nampa'aghi jhâ' ghulâ bân ajunan senneng bân bhunga dâ' Kanjeng Nabi. Senneng bân bhungana lakona atè. Ètampa'aghi kalabân maulid, lambâ' Abu Lahab senneng bân bhunga lakona atè, mè' ètemmo jhâ' bhunga ongghuwân, Suwaibah sampè' èmardhika'aghi. Kalakowan atèna kan kodhu bâdâ dalalah, ca'èpon na'-kana' ngajhi kodhu bâdâ buktèna. Mon karo ngoca' senneng bâriyâ, Abu sapa sè ta' tao, jhâ' rèng anjhilâ ta' atolang. Ko' cè' sennengnga kalahèrra Kanjeng Nabi, kana'? Bhunga ko'. Amolod, tè? Enjâ'. Kabbhi ngoca' senneng. Èngghi, kan? Ta' parlo coma pangakowan lebur bân senneng mon dâ' buktèna. Padâ bân na'-kana' lakè' lebur ka sampèyan, Lè'. Oi. Mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, sampèyan ta' osa nya'-bânnya' ajâwâb, kabâlâ, jhâ' nya'-bânnya' kandhâ, Ka'. Pala kakè lebur ka engko' pènta ka tang rèng towa. Mon pas nèka ngoca', "Anu, Lè', ko' ghi' ta' siap." Ghulâ karo upacara bâdâ siabbhâ. Makè pas ngoca', "Mon tèra', tèra' kaca, mon celleng, celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè." Ompama, kèng mon èsoro mènta pas ta' endâ', mon èsoro alamar pas ta' ghellem. Koca' bi' sampèyan, "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' ghellem. Parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Kyai Haji Zubaidi. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Khalilur Rahman, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wahid, ajunan Kyai Haji Abdul Hamid, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir bân alèngghi è ka'dinto tempat. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu dâ' sadhâjâ para kèyaè bân sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pini seppo sè nyeppowèn Dhisa Sodara. Hadir di tengah-tengah kita, Yang Mulia Bapak Soeharto selaku pemangku dhisa, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel, secara khusus apel Sumber Pocok, jajaran takmir Masjid Nurul Hidayah, bân sadhâjâ anggota masjid, jamaah masjid, hadirin, dan juga muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. Samoghâ'â lèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan sa'at mangkèn asareng para ghuru, asareng para ulama. Bânnè coma parpangghiyân è Berpocok bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ bân ajunan samoghâ'â pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè nyombhâng, sè rok-ngèrok dâ' suksessa acara malem mangkèn, samoghâ'â kalabân Maulidin Nabi dhâddhi orèng sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Maulid ka'dinto angabhunga aslina. Dhâddhi, maulid nèka secara pemahaman, kalau dari beberapa kitab, salah satunya Haulul Ihtifal bi Maulidin Nabi, ka'dinto asokkor kaulâ ajunan, nampa'aghi parasa'an bhungana kaulâ ajunan, karna kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè nè'mat sè sanget rajâ, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana nè'mat nèka ca'èpon ulama èbâgi dhâddhi duwâ'. Bâdâ nè'mat nèka nè'mat rajâ, bâdâ nè'mat nèka nè'mat kènè'. Mangkana neng kètab biyasana èsebbhuttaghi, Allah ka'dinto Al-Mun'im bi jalailin ni'am wa daqaiqiha. Allah ka'dinto aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan kalabân agung-agungnga nè'mat, jhughân Allah aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan kalabân bu'-lembu'na nè'mat. Dhâddhi, nè'mat nèka bâdâ nè'mat sè rajâ, bâdâ nè'mat sè lembu', nè'mat sè kènè'. Tamaso' nè'mat rajâ ka'dinto, lahèrra ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, lahèrra Kanjeng Nabi ka'dinto tamaso' nè'mat sè rajâ sè èbâghi dâ' kaulâ ajunan. Aponapa Kanjeng Nabi ka'dinto mè' èkabâlâ kalabân nè'mat sè palèng rajâ? Ghellâ', hadis qudsi sareng Kyai Haji Khalilur Rahman ampon èsebbhut, Allah ka'dinto sampè' adhâbu, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakènga Nabi Muhammad ta' èghâbây, maka Berpocok, Sodârâ, Pasongsongan, Madhurâ, nèka bi' Allah ta' èghâbây. Napa-napa polè èssèna. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sè bâdâ ka'dinto kèng ngampong dâ' kabâdâ'ânna Ghustè Kanjeng. Akhèrra sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti pas èdhâbuwâghi, Nabi Muhammad nèka makè sampè' bilâ ta' kèra bâdâ haulla, sè bâdâ coma maulidda. Toman mangghi acara, hadirilah pengajian umum dalam rangka haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ. Mon ta' kèng saghâbây bhender ta' bârâs pola. Sèdhâna tadâ', sè bâdâ coma lahir, maulid, ghi. Dhâddhi Nabbhi Muhammad nèka lo' padâ bân rèng berpoco'. Mon rèng berpoco', sè èbâdâ'aghi acara sèdhâna. Nabbhi Muhammad lahèrra, dhâddhi ta' padâ bân ghulâ ajunan. Pas bâdâ sè adhâbu, "Yâ enjâ' Nabbhi Muhammad jâ padâ. Nabbhi Muhammad lahèrra èraya'aghi, è berpoco' lahèrra padâ èraya'aghi." Yaumil milad atau yaumal milad. Ulang tahun. Kan bâdâ hari ulang tahun biyasana ghi. "Happy birthday to you," sadhâjâ ro. "Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Ha. Laèn, hadirin. Kalau ulang tahun itu namanya milad. Kalau Nabi Muhammad itu namanya maulid. Napa bhidhâna? Mon milad ka'dinto èbâdâ'aghi salama orèngnga ghi' odi'. Orèngnga matè, ulang tahunna marè. Bâdâ orèngnga matè ulang tahunna pagghun ajhâlân dinna'. Nabi Muhammad lahèrra mangkèn pagghun, padahal secara jasad, secara jasad, Kanjeng Nabi nèka mangkèn tadâ' è dhunnya. Maulidda pagghun sampè' mangkèn. Bhender. Lah, kenapa ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti Nabi Muhammad sè bâdâ mè' coma maulidda? Anapa haul la mè' tadâ' Kanjeng Nabi? Abâli ka keterangan sè ghi' bhuru, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am." Karna lahèrra Kanjeng Nabi nèka nè'mat sè palèng rajâ. "Wa wafatahu min a'dhamil masaib." Wafatta Kanjeng Nabi musibah sè palèng rajâ. "Wa hassatis syari'ah ala idharin ni'am was sukun was sukut alal masaib." Lahèrra Kanjeng Nabi, nè'mat. Wafatta Kanjeng Nabi, otomatis musibah. Bi' syari'at èpakon, mon ollè nè'mat, rèng berpoco', papaddhâng. Mon bâdâ musibah, jhâ' sa'-kasa', ma'lè èkoca' sabbhâr. Mangkana ca'èpon Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon nemmo nga'-bhunga'an, papaddhâng. Tahaddus bin ni'mah la kabâlâ. Sebagai bentuk syukur ka Allah. Mon bâdâ musibah, jhâ' sa'-kasa'. Alhamdulillah, èberpoco' tabâlik. Mon bhunga tadâ' rèng tao, mon sossa tokang kabbhi. Èngghi, kan? Cek, cek. Sound system, ta' langkong volumena, Lè'. Volumena jhâ' jân korangè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha, ghulâ bân sampèyan tor kadhâng, mon bhunga, ta' èla-kabâlâ. Mon sossa, tokang kabbhi. Bhâko taon sè adâ'ân bhuddhu, ro. Dâ' remma ètanya'aghi, dâ' remma bhâkona, Ka'? Billahi rogi mon sè tèlè'. Abu, mon rogi, aleddhu' billahi, no. Taon mangkèn, larang bhâko. Ètanya'aghi bi' tatangghâ. Padahal abâdhâ 50 juta. Ko' dhing-ngèdhing hasèl kowa, Ka'? Yâ, ollè saroko'an. 50 juta saroko'an. Ta' langkong, Ka'. Mon 50 juta èkaroko' sakalèyan, maghi bibir dhâddhi bâjân, yâ Allah. Lha, ghulâ bân ajunan tor kadhâng ketika bhunga ta' sa'-kasa', ketika sossa èla-kabâlâ. Tabâlik, mon bhunga èla-kabâlâ, mon senneng papaddhâng, sampèyan èberri' rejhekkè bi' Allah. Papaddhâng. Carana ngabâlâ dhunnya nèka bânnè, Pak. È roma pèssè bânnya', è roma ajâ ngonjhâng malèng nyamana. Iyâ kan ta' bârâs mon, Pak. Sè èkoca' tahaddus bin ni'mah mapaddhâng rejhekkè bânnya' nèka bânnè, Pak. È roma pèssè bânnya', Kè. Oh, ta' andi', alhamdulillah. Sè mèttong dâgâ awai bânnè sanèka. Bâdâ pembangunan masjid, adaptar dâ'-adâ'. Bangun masjid, Lè'. Iyâ, Ka'. Ko' nyombhâng kabâ'. Bârâmpa trek, Ka'? Yâ, sèttong rè-karè è roma ta' èabi'. Yâ, ghâllu, ra. Conto. Yâ, maghi sèttong mon sè hadir nyombhâng tong-ngèdhângan cokop kèya, yâ. Dhâddhi, ca'èpon syariat, mon bhunga, papaddhâng, mon sossa, jhâ' sa'-kasa'. Mangkana Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka adhâbu, mangkana Kanjeng Nabi nèka sè bâdâ coma maulidda. Haul la tadâ'. Anapa maulidda mè' èbâdâ'aghi? Karna Kanjeng Nabi nèka lahèrra nè'mat dâ' kaulâ ajunan. Wafatta Kanjeng Nabi musibah dâ' kaulâ ajunan. Mangkana, wa hassatis syari'ah ala idharin ni'am. Torè mon bâdâ nè'mat papaddhâng, apèsta mangkèn kaulâ bân ajunan. Cuman karna sè èpèstaè Kanjeng Nabi, pèstana kodhu sasowai kalabân anjuran syariat, yâ sè èdzikkir, yâ sè èsholawat, yâ sè èpangajiyân, yâ sè èsodâko. Jelas? Mangkana, Pak, maulid sè bâdâ, hadirin. Dhâddhi, makè bilâ'â haul la tadâ' sè bâdâ maulidda. Aslina bânnya' alasanna neng kitab nèka bânnya'. Kèng sè palèng mendasar nèka. Bânnya', salah satunya Nabi Muhammad tak bisa dikategorikan orang yang wafat. Napa-napa polè Rasul, wali bhâi, "Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Wali saos ka'dinto, ta' bisa èkoca'aghi sèdhâ. Napa-napa polè Rasul. Sè Rasul ka'dinto dhâbuna, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Tang odi' jiyâ bhâghus ka kakè, ca'èpon Kanjeng Nabi. Tang matè padâ. Dhâddhi antara odi' bân sèdhâ padâ khairul lakum. Bhâghus kabbhi. Karna setiap amal orèng berpocok bân malem Jum'at, malem mangkèn nè, èsettoraghi dâ' ka Madinah bi' para malaèkat. Èkobâlâ, jhâ' è berpocok ka'dinto mangkèn abâdâ'aghi pangajiyân, enga' dâ' ka Allah, adzikkèr ka Allah. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "In wajadtu khairan fahamidtullah." Mon rèng berpocok ghi' bhâghus, sèngko' asokkor ka Allah. Tapè in wajadtu syarran fastaghfartullah. Kèng mon rèng berpocok ajâ lakona nyèmpang, molaè ma'siyat, molaè loppa, sèngko' anyo'onnaghi sapora ka Allah. Wafat secara jasad, tapè Kanjeng Nabi pagghun aghuna dâ' kaulâ ajunan. Ajunan sè alako dhusa, Kanjeng Nabi sè nyo'onnaghi sapora dâri makamma dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun apa ta' pagghun berarti? Coma secara jasad ta' apolong. Kèng mandhâr ghi' dâpa'a ka Madinah. Majâr. Iyâ, mon karo amin lo' dâpa', Bu. Mandhâr èpakowadhâ, ghi. Mandhâr èpakowadhâ. Ca'èpon ulama, sèra sè terro dâpa'a ka Mekkah Madinah, èpakon maos sorat hajji setiap malem Jum'at. Niyattaghi terro dâpa'a ka Mekkah Madinah. Sorat hajji nèka, orèng sè maos sorat hajji èkawaris dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah. Mon aghâr, soratta tana ka pagadaian, otabâ sabâ' ka BMT, nèka jhung lekkasan polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon jelas, ènggi? Jelas. Dhâddhi, sè partama, anapa mè' kodhu bâdâ maulid? Polana Kanjeng Nabi nèka nè'mat sè palèng rajâ, sehingga karna nè'mat sè palèng rajâ, maka sè cocok kalabân nè'mat nèka èpapaddhâng kalabân sokkor. Anapa wafatta mè' tadâ'? Wafatta Kanjeng Nabi nèka musibah, sè cocok kalabân musibah nèka al-katman was-sukut. Kodhu sèmpen jhâ' la-kabâlâ, ma'lè kaulâ bân ajunan tergolong orèng sè sabbhâr dâ' ka musibah. Nèka sè palèng mendasar. Pon. Terros, hadirin, ulama nèka cem-macem, Ka'. Terkait masalah maulid nèka bâdâ sè endâ' maulid, bâdâ sè ta' endâ' maulid. Ènggi, kan? Ghi Ahlus Sunnah wal Jamaah Firqatun Najiyah kaulâ ajunan nèka bânnè coma maulid. Kalabân kelompok-kelompok sebelah, kalabân tatangghâ, kalabân pemahaman tatangghâ kaulâ ajunan. Nèka bânnya' sè lo' padâ. Salah satunya, kaulâ bân ajunan maos shalawat èberri' Sayyidi. Karena mengikuti pendapatnya Al-Imam Romli, ca'èpon Imam Romli nèka, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi ay ya'tiya bi lafdhis siyadah." Pantes kodhu kaulâ bân ajunan mon maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka kodhu èberri'in lafat sayyid. Sè laèn ta' kasokan. Sè laèn, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Kaulâ bân ajunan Ahlus Sunnah wal Jamaah, "Allahumma sholli ala sayyidi." Èberri' sayyid. Sayyid nèka Ghustè. Dhâddhi ca'èpon Imam Romli jhâ' pas-mapas. Kodhu ajâgâ akhlak. Jhâ' amat Muhammadan, bânnè ana'na Mang Muhammad, jhuwa. Dhâddhi kodhu berri' sayyid. Meskipun sebagian è Barzanji tadâ', bâdâ sè tadâ', bâdâ sè bâdâ ghi. È Barzanji, "Narju syafa'ata min Muhammad." Mè' adâ' sayyid, dâ. Darurat syi'ir. Mon èberri' sayyid ta' buwâ'. Èngghi, "Narju syafa'ata min sayyidi." Èlang Muhammad, dâ. Akhèrra, sè sayyidi èbuwâng, Muhammad ta' èpagghun, kèng pagghun mentakdirkan kalimat sayyid. Buktèna, ketika tempatta buwâ', sayyid pagghun èpasang, "Fi hubbi sayyidina." Bâdâ sayyidi mon buwâ', mon ta' buwâ', sayyidda èbuwâng, kèng ma'nana pagghun mentakdirkan sayyid. Nèka ca'èpon na'-kana' ngajhi, darurat syi'ir ca'èpon. Dhâddhi kennengnganna ta' buwâ', ètèmbhâng Muhammadda sè èbuwâng, sayyidda buwâng. Karna ghi' pentingan lafat Muhammad ètèmbhâng lafat sayyid. Jelas, ghi? Bângkè mon makè ta' jelas ta' kèra èbâli'i polè bi' kaulâ. Dâ' lè-ollèna apa? Ta' jelas èbâli'i polè, ta' jelas èbâli'i polè. Samalem apotter pangajhiânna rèya. Pon. Loh, kenapa kok ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto sangat menekankan untuk abâdâ'aghi molodhân? È kanto nèka molodhân per roma napa ècokobhâghi ka masjid sini? Per roma. Alhamdulillah. Berarti è masjid amolodhân, è roma amolodhân. Bu, maso' sowarghâ du kalè sampèyan ghu-lagghu', Ka'. Alhamdulillah. Mangkana jhâ' la è masjid amolodhân, pas è roma ghi' amolodhân. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mandhâr èpapaghuna. Lakar sanèka, Ka' Pokong jhâ' ngajhâ' amolodhân. Torè jhâ' ngajhâ'. Mas'ala kèng rajâ kènè'. Napa ca'na kamampowan jhâ' paksa'aghi, Ka'. Mon mampu ngonjhâng 10, jhâ' ngonjhâng 100 tako' otangnga bânnya'. Ghi. Pala mampu kalèma', napa apa molodhân kalèma', Ka'? La ngonjhâng majhâdhi' ponakan, ipar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè, jhu. Mahahaha, dâ' remma, Bu. Enten jhâ' samaksa, jhâ' jhâ-ngajhâ. Mas'ala okoran jhâ' jhâ-ngajhâ. Kèng mon amolodhânna, torè jhâ-ngajhâ. Mas'ala kamampowanna, sesuai sampèyan. Ta' nyaman ka tatangghâ. Bânnè untuk tatangghâ, Ka'. Untuk Kanjeng Nabi. Tapè mon tang molodhân kènè' bi' tatangghâ èkarasan, tatangghâ arasan palèng eppol 2 arè, Ka'. Nemmo ajâm ètabrak sapèda, la arsanan ajâm, iyâ, embu sè arsanan empèyan. Èngghi. Sampèyan polè, Bu. Mon sè lakè' dâteng ka onjhângan ollè berkat, jhâ' pakabiyasa'an dhuli èbitong bârnana jhâjhânna. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Bâllu', Ka'. Bâri' nèng tello', yâ, ko'. Mapanas ka sè lakè', ro. Dhâddhi, mon mas'ala okoran, ngèrèng kamampowan. Kèng mon urusan amolodhân, torè amolodhân, Ka', amolodhân. Ghân ka'dimma mampona kaulâ ajunan. Anapa ma' penting, hadirin? Ma'lè kaulâ bân ajunan andi' hujjah. Ma'lè kaulâ bân ajunan andi' buktè jhâ' kaulâ bân ajunan ka'dinto lakar senneng dâ' kalahèran nè'mat sè palèng rajâ nèka. Jelas? Molodhân nèka èbâdâ'aghi ta' ghârâ-ghârâ Imam Jalaluddin As-Suyuti ka'dinto ajellassaghi bahwa Abu Lahab nèka khuffifa anhul adzab kulla yaumal isnain. Anapa bâdâ molodhân mangkèn? Ta' kèng polana ghârâ-ghârâ Abu Lahab ca'èpon, bân satèyap malem Sennèn sèksana èparèngan. Bâdâ sè adhâbu èpaprèi. Anapa mè' èparèngan bân èpaprèi? Abu Lahab nèka ketika lahèrra Kanjeng Nabi sennengnga luar biasa. Anapa Abu Lahab nèka mè' senneng? Kebetulan Siti Aminah rèng seppona Kanjeng Nabi nèka rakana adhingghâl omor, Ka'. Dâpa' omor è kamma? È Madinah. Beliau nèka adhâghâng, palèmana adhâghâng ambu è Madinah. Songkan sajân sanget, istirahat è kabilah Bani Najjar. Akhèrra wafat rèng seppona. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka termasuk yatim kandungan, kandungan 6 bulân, rèng seppona ampon adhingghâl dhunnya. Dhâddhi sè arabât Siti Aminah ka'dinto salah satunya Abu Lahab nèka. Abu Lahab nèka termasuk tokoh masyarakat. Kanjeng Nabi nèka pamanna 12, kèng sè maso' Islam coma duwâ', Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah. Sè laèn kafir kabbhi. Termasuk Abu Lahab nèka. Mon Abu Janggel rowa bânnè pamanna. Ghi, Abu Janggel rowa bânnè, ka sakancana Abu Lahab. Sè pamanna Abu Lahab. Kabiyasa'an jahiliyah, mon bâdâ orèng lahir, pas ana'na ka'dinto binè', maka ana' binè' ka'dinto èangghep cacat, hadirin. Dhâddhi, mon bâdâ kalowarga, pas bâdâ binè'è, bângkès kalowarga nèka. Mon bâdâ sèttong roma, pas andi' ana' bâdâ binè'è, ana' binè' ka'dinto èangghep aib, èangghep bângkès. Bânnè bângkès Mekkasân, bânnè. Nyangghu bângkès kadur bi' sampèyan dhâggi'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas andi' ana', pas ana'na binè', èangghep bângkès bâreng Jazirah Arab. Mangkana Allah acarèta dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ rèng rembi', pas èkabâlâ jhâ' ana'na binè', eppa'na bân embu'na ka'dinto ma'ar, minder, todus, karna mon andi' ana' binè' èangghep cacat è Jazirah Arab nèka. Mangkana Sayyidina Umar saamponna maso' Islam, Sayyidina Umar nè saamponna maso' Islam ketika abhâjâng, "Assalamualaikum warahmatullah." Molar Sayyidina Umar. "Assalamualaikum warahmatullah." Aghellâ'. Sahabat atanya, "Ma yubkika wa ma yudhika ya Umar?" He Umar, nga' rèng ghilâ kakè. "Assalamualaikum," abhâjâng ka kanan, nangès, ka kacèr aghellâ', bâdâ apa mè' ta' bârâs ghâllu? Sayyidina Umar ajâwâb, "Sèngko' kala' ngolok salam ka kanan, nangès, enga' ka kabiyasa'an jahiliyah. Lambâ' sabellum engko' Islam, mon andi' ana' binè' èangghep aib. Tang binè ketika rembi' ana' binè', tako' tang tatangghâ entar pas ètemmo jhâ' tang ana' binè', bi' engko' tang ana' binè' dhuli èpendhem dhi'-odhi'." Dhuli èpendhem dhi'-odhi', Ka'. Tako' tatangghâ nyapo', tako' tatangghâ ngatèla' jhâ' ana'na binè'. Dhâddhi èkabâlâ lakè', èkabâlâ matè, dhuli èbhendhem. Èbhendhem dhi'-odhi' polana ana'na binè' bi' Sayyidina Umar. Cacat mon andi' ana' binè' nèka. Mangkana sampè' mangkèn, hokomma kemmèna na'-kana' binè' bân na'-kana' lakè' nèka ta' padâ, Ka'. Ta' padâ. Ghi' bâdâ lampatta ketika Islam maso', ghi' bâdâ lampatta ghi'. Na'-kana' lakè', mon ghi' ta' omor 2 taon, sè èdhâ'âr coma susuna rèng seppo binè'èng, mon akemmè, mukhaffafah. Sarta duwâ', ghi' ta' omor 2 taon, coma adhâ'âr susuna rèng seppo binè'èng. Makè omor saarè, mon karating dhâng abi' duwâ'. Otabâ enjâ', karo kèng nyoso ka embu'ung, ta' kan-ngakan laèn, kèng omor 14 taon, yâ, mutawassito. Dhâddhi duwâ' nèko kodhu apolong, qoblal haulain, ghi' ta' 2 taon, bân ta' adhâ'âr kecuali sosona rèng seppo binè'èng. Na'-kana' lakè' mon akemmè, mukhaffafah nèka. Dâ' remma mukhaffafah nèka? Akemmè kanto. Bânnè pas èsarang padâ bân mutawassito kassa, sè laènna aèng, sè pentèng aèng nèka alebbi'in dhiddhi' dâri kemmèna, soccè nèka. Kèng mon na'-kana' binè' ta' langkong, Bu', arè hokom ko'. Ta' nyaman èko. Mon terro nyaman, bukka' berkadda jâ' èkaèl, ma' dâ' nyaman. Kèng mon na'-kana' binè', makè la omor saarè, makè la karo kèng ngènom susu, kemmèna langsung mutawassito. Bâ, ma' ta' padâ, Tat. Polana gerbângnga laèn, bân. Wah, kènèngngaghi, Bu'. Mè' ta' padâ na'-kana' binè' bân na'-kana' lakè'. Ternyata dâlem kètab fikih nèka èbahas, lambâ' saamponna Islam nèka maso', kabiyasaan nganggep ana' binè' aib cacat nèka pagghun bâdâ lampatta, Ka'. Sehingga mon ana' lakè' sè nembi' orèng kabbhi ngembhâna. Mon na'-kana' binè' adâ' ngembhân, ta' rèng mangkèn ngembhâna kabbhi karèya. Lambâ' nè mon na'-kana' lakè' kabbhi ngala', kabbhi ngembhân, kèng mon na'-kana' binè' adâ' sè ngala'. Mangkana, lambâ' kan tadâ' pempes. Mon na'-kana' lakè' nè kabbhi ngala', hadirin, tantona pastè ghâmpang akemmè. Akhèrra bi' syariat kemmèna pas èpadhâmmang. Enten mon binè' ta' èpadhâmmang. Arapa? Polana mon binè' lakar tadâ' sè ngala'a lambâ'. Mon mangkèn, jhâ' bâdâ ko' ngèbâ binè' ngèya, na'. Mon nga' rèya bânnya' è Bhângkalan, yâ. Mon nga' rèya pola bâdâ sè janda, mayu, Lè', pola. Hah? Ijâ' kor bânnya', Lè'. Sè maso' ka okoran rowa. Kaulâ toman pangajiân è Bhângkalan, Kèyaè. Mara pidato kaulâ pas bâdâ rèng lakè' entar ka kaulâ. "Kèyaè, nèka bâdâ rèng binè' ngefan cè' lebura ka sampèyan. Bân malem nyettel videona sampèyan. Terro mènta èdhiyâ fotowa bhâreng ollè ghi?" Konè', konè' ko' bi' kaulâ. Konè', kaulâ du'a dhâr mènta akabin, ya Allah. Dâteng èkonè'è, ya Allah, ghu ta' omor 80, Ka'. Yâ, ca'na kaulâ mè' ghi' amit ta' la nyalèkè', dâ' iyâ mon omor 80. Yâ, tèngkana padâ haram, kaharaman nèka ta' osa towa. Mangkana kitab I'anatut Thalibin, walau sauha, makè la towa pagghun haram. Pagghun, tapè kan setrum la tadâ' jhâ' kabellâ tas-tas. Kan la adâ' kabellâ, ta'. Mon haram, pagghun haram, pagghun haram. Tapè kan ta' patè bahaya ka abâ' mon la omor 80. Abu, ca'na kaulâ, ya Allah, burung, Pangèran, burung. Apa mon pas sembhâdhân pas mènta kabin, Bu'? Bi' ko' tanya'aghi, bârâmpa ana'na, Bâ? 16, na'. La haula wala quwwata illa billah. On. Dhâddhi, kabiyasaan rèng Arab mon ana' binè' aib. Mangkana Sayyidina Umar, "Assalamualaikum warahmatullah." Molar sampè' nyapcap aèng tèngal, sampè' aghili ka jhângghung. Kèng ketika ajhâr, "Assalamualaikum warahmatullah." Mèsem, tor kadhâng sampè' aghellâ' Sayyidina Umar. Mon kakacanan, ma' nangès. Enga' ka ana' binè' sè èbhendhem dhi'-odhi' ghârâ-ghârâ èangghep cacat, èangghep bângkès, èangghep aib. Pan kakacan ma' aghellâ'. Acarèta Sayyidina Umar, "Engko' jhâ' lambâ' palèng hebat orèng," ca'èpon Sayyidina Umar. Lakar orèng hebat sebelum Islam nèka duwâ', Ka'. Sèttong Umar bin Khattab, duwâ' Umar bin Hisam. Makana Kanjeng Nabi nèka toman adu'a, "Allahumma a'izzal Islam bi Umarain." Ya Allah, pamolja'aghi Islam kalabân duwâ' Umar. Sèttong, Umar bin Khattab. Nèka orèng palèng pèlak nèka. Sè nomer duwâ', sèra orèng palèng pèlak? Umar bin Hisam. Sèra? Abu Jahal. Abu Jahal nèka nyama aslina Umar bin Hisam. Mangkana, bi' Allah sèttong èsembhâdhâni Sayyidina Umar bin Khattab èpamaso' Islam. Bahkan èpadhâddhi mattowana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngko' jâ palèng hebat, ca'èpon Sayyidina Umar. Lambâ' sèngko' ghi' ta' Islamma, Pangèran jâ engko' aghâbây dhibi' dhâri roti. Pangèran èkaghâbây bi' engko', èsèkot, Lata, Uzza ghâbây bi' engko', sembhâ. Marè èsembhâ lapar, èkakan èpatadâ' bi' engko'. Mangkana ca'èpon Sayyidina Umar, sakèng hebatta engko', Pangèran marè èkakan bi' engko'. Mangkana bangga Sayyidina Umar, polana marè ngakan pangèran palsu, jâ. Mangkana pas aghellâ', "Assalamualaikum warahmatullah." Pas aghellâ' Sayyidina Umar. Hadirin, polana kabiyasaan rèng Arab nèka mon andi' ana' binè' aib, maka ketika Siti Aminah ka'dinto lahir, Abu Lahab nèka kan andi' budak binè', budak nèka bulâ'ân jâ' mangkèna, Ka'. Kèng budak nèka bisa èjuwâl belliyaghi, karna budak nèka hokomma saparo manossa, saparo hèwan. Bisa èjuwâl, bisa èbâghi ka orèng. Bân budak nèka bisa èkapolong tèdung tanpa akad. Kèng mon èkapolong tèdung pas ngandung, nèka dhâddhi ummul walad. Mon sè lakè' matè dhâggi' mardhèka nèka. Dhâddhi budak nèka ollèna mellè, ollèna paperrangan ka sè lambâ', èghibâ sè binè' ta' ollè patè'è. Dhâddhi budak, budak binè' nèka ollè èkapolong tèdung bi' sè lakè', ta' osa akad. Ollè èkapolong tèdung, kèng mon èkapolong tèdung, akibatta mon ngandung dhâddhi ummul walad nèka. Mon sè lakè' matè, langsung mardhèka nèka dhâddhi orèng biyasa. Dhâddhi lambâ' nèka makè ta' andi' binè, kor andi' budak. Padâ. Mangkèn tadâ', jâ' bâdâ'â ghulâ mellè makè pètto'. Jâ' aghellâ' padâ makè sampèyan. Pon. Dhâddhi Abu Lahab nèka andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Suwaibah nèka èpakon ajâgâ Siti Aminah, hadirin. Èpakon ajâgâ Siti Aminah. Polana Siti Aminah nèka lakèna ampon sèdhâ, Sayyid Abdullah ampon wafat. Teppa' tangghâl 12, malem Sennèn, bâktona para' adâna sobbhu, hadirin. Siti Aminah nèka pas alapor ka Abu Lahab, "Tuan, tuan, keponakan sampeyan sudah lahir. Siti Aminah sudah melahirkan." "Lahir Suwaibah?" "Iya, Tuan, sudah lahir. Keponakan saya itu berubah." Parobah. Apa bhâsa Indonesiana parobah apa? Ya berubah, jelas ya ro'-noro' ra, apa pentong bân nèka kok, yu. Bu teppa' karè ngapa kanto nèka, ya? Ya nyala'aghi, sè nyala'aghi padâ ta' tao. Hah? Oh iyâ, dâ' iyâ. Masa keponakan saya itu jenis kelamin, dâ' iyâ? Iyâ, padâ bânnè berarti, jâ. Bânnè, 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 jâ' ngoca'. Tang ponakan jâ parobah. Kan langsung ètemmo lakè' apa binè'. Berarti parobah jâ, dâ' iyâ. Iyâ, berubah jâ la. La mara jâ ro'-noro' mengkabin sekali kok kemarin, ya. "Tuan, sudah lahir, ponakan sampeyan sudah lahir." Parobah. "Lakè', Tuan." Puh, èkabâlâ lakè' ghâjâ' bân bhunga Abu Lahab. Aramè' bhunga. Andi' ponakan. Tanggung jawab Abu Lahab, jâ' Sayyid Abdullah sarètana wafat. Tang ponakan lakè'. Enjâ' mon satèya ta' dus-nodusi keluarga tang ponakan, jâ. Pas ajogèt. È pèngghirra Ka'bah nèka, Abu Lahab sambi ajogèt. "Mongko ngènè ko' dipa'." Jiyâ, paè la'-ghellâ' dinna' ko' mon. Ajogèt sambi gèt-jogètan alèlèng Ka'bah. Sakèng dâri bhungana sampè' Suwaibah. "Suwaibah, kakè mardhika, kakè bânnè tang budak satèya. Kakè mardhika, bânnè tang budak." Suwaibah nèka pas abâli polè ka dâlemma Siti Aminah. Sampè' Suwaibah nèka bisa nyosowèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi Muhammad sala saterrèna nyoso dâ' ka Siti Aminah, nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah. Gara-gara Abu Lahab bhunga, nè. Padahal sè bhunga kèng polana lakè', Ka'. Kèng polana lakè', ta' dus-nodusi bhunga, sampè' Suwaibah èmardhika'aghi. Gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi, Suwaibah bisa nyosowèn Ghustè Kanjeng Nabi. Abu Lahab setiap malem Sennèn ta' èsèksa. Abu Lahab setiap malam Senin kut-nungkut, kut-rukutan sambil gul-tunggul tu'ut. Bisa nyoso ka pol-empolla ca'èpon. È naraka Abu Lahab bân malem Sennèn bân arè Sennèn ka'dinto ngènom dâri pol-empolla nè. Sè laèn arjhâng, sè laèn pelka', sè laèn lapar. Abu Lahab ta' lapar, ta' arjhâng bân malem Sennèn bân arè Sennèn. Anapa mè' bisa ngènom dâri pol-empolla? Karna Suwaibah sè èmardhika'aghi nèka bisa ngènomè, bisa manyoso Ghustè Kanjeng Nabi. Aèng sosona Suwaibah sè èènom bi' Ghustè Kanjeng Nabi èghântè'è bi' Allah bân malem Sennèn. Abu Lahab nèka bisa ngennyot pol-empolla dhibi' bân èpakalowar aèng soso sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Abu Lahab sè kapèr, Abu Lahab sè bhunga kèng polana lakè', Abu Lahab sè nentang dâ' Nabi Muhammad saamponna towa, Ka'dinto bân malem Sennèn èpaprèi ghârâ-ghârâ senneng dâ' lahèrra Kanjeng Nabi. Pas rèng berpoco' sè abâdâ'aghi acara mangkèn kèng nampa'aghi senneng rè. Cang sapa sè ta' maso'a sowarghâ, tè? Jelas? Jelas? Mangkana amolod. Mangkana ghulâ bân ajunan èpamolodhân nèka lho. Kèng nampa'aghi jhâ' ghulâ bân ajunan senneng bân bhunga dâ' Kanjeng Nabi. Senneng bân bhungana lakona atè. Ètampa'aghi kalabân maulid, lambâ' Abu Lahab senneng bân bhunga lakona atè. Mè' ètemmo jhâ' bhunga ongghuwân, Suwaibah sampè' èmardhika'aghi. Kalakowan atèna kan kodhu bâdâ dalalah, ca'èpon na'-kana' ngajhi kodhu bâdâ buktèna. Mon karo ngoca' senneng bâriyâ, Abu sapa sè ta' tao jhâ' rèng anjhilâ ta' atolang. Ko' cè' sennengnga kalahèrra Kanjeng Nabi, kana'? Bhunga ko'. Amolod, tè? Enjâ'. Kabbhi ngoca' senneng. Èngghi, kan? Ta' parlo coma pangakowan lebur bân senneng mon dâ' buktèna. Padâ bân na'-kana' lakè' lebur ka sampèyan, Lè'. Oi. Mon bâdâ rèng lakè' ngoca' lebur ka sampèyan, sampèyan ta' osa nya'-bânnya' ajâwâb, kabâlâ, jhâ' nya'-bânnya' kandhâ, Ka'. Pala kakè lebur ka engko' pènta ka tang rèng towa. Mon pas nèka ngoca', "Anu, Lè', ko' ghi' ta' siap." Ghulâ karo upacara bâdâ siap, bârâ. Makè pas ngoca', "Mon tèra', tèra' kaca, mon celleng, celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, mon meddhem bâdâ è atè." Ompama, kèng mon èsoro mènta pas ta' endâ', mon èsoro alamar pas ta' ghellem. Koca' bi' sampèyan, "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' ghellem. Parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem." Mangkana jhâ' parcajâ, Lè', ka rèng lakè', Lè'. Mon tadâ' buktèna, jhâ' parcajâ. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi kacuali engko'. Yâ, yâ, rèya polè tako' kènèng bâlât, ko'. Rèya, kèng mon sè è bâbâ orèng la. Apa yâ, mbok toron ghulâ, kè? Wonten, Pak, pon bâdâ rèya tako' tadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, pas amolod, ngghi. Pas èbâca carètana Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, parasaan senneng nèka èpasamporna kalabân èmaossaghi sejarah, ma'lè kaulâ bân ajunan kennal dâ' Ghustè Kanjeng, mangkana ghellâ' èbâca. "Laisa azka minka as-salah, qattu ya jaddal Husaini, fa alaikallahu shalla, daiman tulad duhuri." Asareng, "Ya Nabi salam." Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Laisa azka minka as-salah. Tadâ' orèng sè atèna lebbi bersè dâri Ghustè Kanjeng, adâ' pabhâghusè orèngnga, tadâ' orèng sè lebbi bhâghus dâri Ghustè Kanjeng Nabi, hadirin. Kanan Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Bhâdhânna Kanjeng Nabi nèka palèng ghântheng. Tadâ' orèng sè ghânthengnga padâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi nèka tadâ'. Ingin tahu seperti apa? Baca kitab Asy-Syama'ilul Muhammadiyah. Nabi Muhammad ta' patè rènjhâng, ta' patè pandhâ', ta' patè potè, yâ ta' patè celleng. Dâina Kanjeng Nabi nèka lèbâr, alèssa ka'dinto celleng, malèngkong. È antara duwâ' alès nèka bâdâ ora' mèra mon Kanjeng Nabi ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sadid, dâlem kabâdâ'ân peggel dâ' ka orèng kafir. Mèra nèka paddhâng ora' è antara duwâ' tèngalla nèka. Èlongnga mancung. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi nèka bân Nabi Yusuf kamma ghântheng, bu ghânthengan Kanjeng Nabi. Kèng Nabi Yusuf nèka nakarra jhâdhin. Mangkana rèng binè' sè nèngalè Nabi Yusuf, "Ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Boh, arè bânnè manossa, malaèkat rèya. Nabi Muhammad nèka ta' nakarra jhâdhi. Kèng mon apolong bân sèra'a saos, Kanjeng Nabi nèka lo' toman kala. Sampè' sahabat adhâbu, "Bâuna Kanjeng Nabi nèka lo' toman bâdâ è bâbâna bâuna sahabat." Padahal Kanjeng Nabi nèka lo' cè' rènjhângnga. Kèng makè apolonga bân sahabat palèng rènjhâng, tèngghiyân Kanjeng Nabi. Nèka hebatta Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng celleng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè jhubâ', ghântengan Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka lo' toman kala. Kèng ta' nèker jhâdi, dhâddhi makè sè jhubâ' apolong bân Kanjeng Nabi lo' cè' todusâ. Apolong bân rèng ghântheng, ghântengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântengnga luar biasa, ghântengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok percis Kholil Yasin rè, Bu. Ta' parcajâ, sampèyan. Ghulâ nèka apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Ngghi, ta' paè dâ' ghellâ', kan? Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ. Wo, bahaya. Soro molaè kaadâ' binèng padâ rè, Ka'. Nèka Nabi Muhammad, hadirin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, adâ' bhâdhân sè lebbi ghântheng dâri bhâdhânna Ghustè Kanjeng Nabi, hadirin. Tadâ'. Bân Kanjeng Nabi nèka tèra'. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adâ' jâng-bâjânganna. Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjânganna. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini, ya Nabi, ya Rasul salam. Ma ra'ainal isa hannat bissura illa wal ghamama. Ya Nabi salam. Ya Habib salam. Ya Habibi, ya Muhammad. Abâli ka ghellâ' polè nèka. Mè' adâ' Sayyidi. Kennengnganna ta' buwâ' ghi. Tapè pagghun Sayyid Muhammad. Pagghun kodhu Ghustè kaulâ ajunan Nabi Muhammad. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqain. Kanjeng Nabi ka'dinto pangantenna duwâ' alam. Mè' èkoca' pangantenna duwâ' alam. Nabi Muhammad nèka pangantenna alam dhunnya, Kanjeng Nabi nèka pangantenna alam akhèrat. Parèng jhâlân, parèng jhâlân dhimèn. Bâtèghâl jhâ' tolè kabbhi, Ka'. Jhâ' ghulâ ghi' ta' toron ghi' na. Ngèrèng. Ta' langkong nyo'on èdhi. Nyo'on èdhi attas dhân ghulâ ta' langkong. Pon, Kanjeng Nabi nèka mantanna duwâ' alam. Anapa mè' ènyamaè mantanna duwâ' alam, hadirin? Sanèka. Nabi Muhammad nèka mantan, mantèn, mantènna alam dhunnya, mantènna alam akhèrat. Anapa mè' èpadhâ'aghi bân mantèn Kanjeng Nabi? Mon bâdâ acara mantan, nèka rèng-sabhârâng bâdâ kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Mon bâdâ acara mantènan, è bâr poco' nèka bâdâ ko' sapè, bhender? Bâdâ tettel, bhender? Bâdâ bâjjit, dudul, ghedhâng. Dudul, bâjjit, tettel, ghedhâng, ko' sapè sè potè nèka sè èpabâdâ ghârâ-ghârâ bâdâ mantan, ènggi, kan? Kèng mantanna ta' endâ' ka kakanan nèka. È dimma bâdâ mantan dhujân ngakan? Karna sè èkennèng mantan bânnè kakanan. Lah, ongghuwân nèka, ongghuwân. Mangkana Kanjeng Nabi èkabâlâ mantanna dhunnya. Dhunnya nèka èpabâdâ kèng ghârâ-ghârâ bâdâna Kanjeng Nabi, kèng Kanjeng Nabi nèka dhunnya ta' endâ'. Mangkana ca'èpon kètab Bughyatul Mustarsyidin, ta' ollè Kanjeng Nabi nèka èsèfatin fakir otabâ mèskèn nèka ta' ollè. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka bânnè mèskèn, Kanjeng Nabi nèka bânnè fakir, karna Kanjeng Nabi nèka lakar ta' endâ' ka dhunnya. Mè' matè, ya? Enjâ' mon ghulâ ghi' endâ' ka lampu, jhâ' patè. Ta' mon Kanjeng Nabi makè lampuna tadâ' paghun tèra'. Mon engko' iyâ petteng. Jhâ' ghellâ'. Apa, sè celleng arè sè anga', Bu'? Bâ mon Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka tèra', Bu'. Kanjeng Nabi nèka tèra', Ka'. Tèra'. Pon dhâggi' kabâlâ marèna sè tèra' nèka. Engko' la rèya tèra' ghâllu. Dhâddhi kan, apa jhâ' colo-colan, Ka'? Pon. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, ta' ollè èsèfatin fakir otabâ mèskèn dâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin, karna Kanjeng Nabi nèka kèng ta' endâ'. Dhâddhi dhunnya tadâ', kèng ta' endâ'. Mon ghulâ bân sampèyan, kèng ta' andi'. Bhidhâ, ta' endâ' bân ta' andi' rè bhidhâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka fakir mèskèn, ca'èpon mon fakir mèskèn, muhtaj, pastè bhuto. Kanjeng Nabi lakar ta' bhuto. Mangkana Ghunong Uhud, Kanjeng Nabi nèka èpatabâr dhâddhi emmas, Kanjeng Nabi ta' kasokan. Mangkana, "Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina." Ya Allah, jhâ' dhâddhiyâghi dhunnya ka'dinto palèng rajâna pèkkèran kaulâ bân tojjhuwân odi' kaulâ, bânnè dhunnya akhèrat. Kanjeng Nabi bâdâ, alam bân saèssèna èpabâdâ kèng marghâna bâdâ Kanjeng Nabi. Kèng Kanjeng Nabi nèka ta' endâ' ka dhunnya nèka. Padâ bân mantan. Ghârâ-ghârâ mantan bâdâ ko' sapè, bâdâ ko' ajâm, bâdâ jhâjhân. Kèng mantan ka'dinto ta' endâ' ka jhâjhân bân ka ko' sapè nèka. Padahal ko' sapè bân jhâjhân sè bâdâ ghârâ-ghârâ mantan. Anapa? Karna è pèkkèranna mantan bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè anyama ko' ajâm bân ko' sapè rèya. Hehehe, ko. Enga' sè ngartè la neng-enneng arapa ghi' dhingngaghi. Hah? Mon ta' jelas, èpajelas, Bu. Mon sajâna cè' jelas, mayu akabin. Langsung praktek. Padâ Kanjeng Nabi nèka, ghârâ-ghârâ Kanjeng Nabi dhunnya bân saèssèna èpabâdâ. Kèng Kanjeng Nabi nèka ta' penting ka dhunnya. Apa napa? Karna bâdâ sè lebbi penting dâ' Kanjeng Nabi ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Ponapa? Asareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è akhèrat, hadirin. Jelas? Mangkana, "Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini." Mantanna dhunnya, mantanna akhèrat. Karna akhèrat bâdâ sowarghâ nè ghârâ-ghârâ bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng Kanjeng Nabi ta' penting ka sowarghâ rè, Ka'. Sè èkapenting sampèyan. Mangkana ketika manossa nèka kabbhi èhisab, bâdâ sè maso' sowarghâ, bâdâ sè maso' naraka. Ommat Nabi Muhammad maso' sowarghâ, sabâgiyân maso' naraka. Kanjeng Nabi ta' kasokan maso' sowarghâ, Ka'. Asojud è bâbâna aras, "Dân ghulâ ta' maso'a sowarghâ mon ommat dân ghulâ ghi' bâdâ maso' ka naraka, ya Allah." "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angka' cèdhâ ka kakè, bânnè bâktona sojud." "Dân ghulâ ta' ngangka'a sèra, mon ta' dâgâ ommat dân ghulâ rèng berpoco' sadhâjâ maso' sowarghâ, dân ghulâ ta' maso'a sowarghâ." Kanjeng Nabi la bâjâna maso' ro, Ka', mon ommatta ghi' cècèr ta' ghellem. Abâ jhâ' teppa' ka ghulâ sè laèn, wo, lakum dinukum. Lu, elu, gua, gua. Emang siapa lu, siapa gua? Emang gua pikirin. Mon teppa' ka ghulâ, sè penting ghulâ maso', sampèyan terserah, sè penting janda sè ghellem mayu noro'. Ta' langkong. Apa? Hah? Lo' apa kok ka sowarghâ noro' kabbhi lo' apa kok. Èng mon sè rèya akatèng ka laènna, Ka', iyâ. Ter bâdâ sè slamet kabbhi tèngghi, Ka'. Nèka Nabi Muhammad, hadirin. "Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala sallau 'alaika. Ya Nabi salam." Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Shalawatullah alaika. Ma ra'ainal 'isa hannat. Dân ghulâ ta' toman mangghi bâdâ hèwan kerrong. Bissura, kalabân orèng sè ajhâlân malem. Mangkana Isra' ajhâlân malem. Isra'il, orèng-orèng sè ajhâlân malem. Mangkana Bani Isra'il nèka bângatowana ajhâlân malem ètto'. Mangkana pas Bani Isra'il polana bângaseppona ajhâlânan malem. Mangkana pas Isra' nèka ajhâlân malem, Bu. Ajhâlân malem. Mangkana, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila." Allah sè majhâlân malem, lailan è bâkto malem. Mon asra majhâlân malem mè' ghi' èberri' lailan bâkto malem, nèka ca'èpon ulama nonjhu'aghi lit taklil. Kanjeng Nabi sè ajhâlân malem nèka sakejjhâ'. Dhâddhi Isra' nèka ajhâlân malem. Mon ongghâna Kanjeng Nabi nèka Mi'raj. Dhâddhi Isra' Mi'raj, Isra' nèka laèn, Mi'raj nèka laèn. Mangkana mon lakèna sampèyan bân malem kalowar, torot pola kèng Isra' arè, Bu. Kol 10 dâteng bukka'è labâng pola Mi'rajâ. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "Ma ra'ainal 'isa hannat bissura." Saya tidak pernah menemukan unta yang merindukan kepada seseorang yang berjalan di malam hari, illa ilaik, kecuali dâ' ka ajunan, ya Rasul. Kanjeng Nabi nèka mon kalowar malem dâri dâlemma, hèwan nèka entar, Ka'. Kerrong dâ' Kanjeng Nabi. Onta entar, embi' entar, arèndhu arèmpek è dâ' Kanjeng Nabi, cèthagghâ èsabâ' è seddhi'na polo mampa'na Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon kalowar, bi' hèwan nèka èentarè, pas arèndhu yâ dâ', pas èsabâ' cèthagghâ è dâ' sokona sanèka. Nèka hèwan dâ' Kanjeng Nabi. Kèng mon sampèyan ta' langkong. Kalowar malem jân-ojânan, pas bâdâ hèwan cèthagghâ bâ' è dâ' sokona. Buru kabhâr jâ, Ka'. Yâ enjâ' teko sampèyan, macem padâ bi' Kanjeng Nabi, ko'. Wal ghamama qad adhallat, wal mala shallau alaika, wal ghamama qad adhallat. Mon Kanjeng Nabi kalowar sèyang, ondhem noro' bunte' di attas. Mon malem kalowar hèwan sè entar, mon Kanjeng Nabi mèyos sèyang, ondhem noro' bunte'. Mangkana Kanjeng Nabi nèka lo' toman èteppanè panassa arè. Napa? Ondhem nèka noro' bunte'. Mon sampèyan tar ka pasongsongan, wah, ondhem petteng, mon ta' ngèbâ pajung dhuli abâli ojâna ro, Ka'. Bhidhâ Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ya Rabba bil balligh waghfir lana ya wasi'al. Muhammadun basyarun. Nabi Muhammad nè manossa biyasa. Padâ bân sampèyan. Adhâ'âr, asarèn, arajhi. Kèng bâdâ bhidhâna, bhidhâna dhiddhi'. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ghân dhi'-dhiddhi', sampèyan dhi'-dhiddhi' adhâ'âr. Dhâddhi bhidhâna dhiddhi'. Kanjeng Nabi ka'dinto mon asarèn sakejjhâ', sampèyan sakejjhâ', sakejjhâ'. Jiyâ bhidhâna. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Nabi Muhammad itu manusia biasa, tapi tidak sama sebagaimana manusia biasa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon manossa èpadâ'aghi bân bâto, makè Kanjeng Nabi padâ bâto, padâ bâto. Kèng laèn bâto. Bal huwa yaqutatun. Kanjeng Nabi nè bâto yakut, nè'-kènè' ghâbây sello' nga' nèka nè 5 juta. Ghulâ bân sampèyan bâto beliker. Mon ta' 5 trek ta' èbelli. Ajâ bânnè paju 5 juta, 750 satrekka. Satrek 750. Kanjeng Nabi bâto yakut, nè'-kènè' sèttong 5 juta. Padâ-padâ bâto, Ka', kèng laèn kualitas. Jelas? Mangkana Kanjeng Nabi, pellona ro'om. "Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Wa itruha yabqa idza massat ayadi." Kanjeng Nabi nè pa'-dâpang nyeddhing ka sahabat, ngallè pellona. Mon karo tello arè, pagghun cekka' ro'omma, Ka'. Pellona Kanjeng Nabi rè, cekka', Bu, percis bân pellona lakèna sampèyan. Abu, ma' kodhu teppa' kapè-kapè kalambhi, ya Allah. Èsikat ro ta' ngalto', Bu. Èrèngso tol-tol. Cekka' kèng bâuna laèn. Mon cekka' padâ cekka' kèya. "Wa la dhillul lahu bal kana nura." "Wa la dhillul lahu." Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjângnga, hadirin. Ma' bâdâ jâng-bâjângnga sè Kanjeng Nabi nèka tèra'. Tèra'na bhâdhânna Kanjeng Nabi alabân ka tèra' sè laèn. Mangkana Kanjeng Nabi èteppa'na tèra' napa saos, èteppa'na tèra'na oncor. Kanjeng Nabi ta' metto jâng-bâjângan. Arapa? Karna tèra'na Kanjeng Nabi alabân dâ' ka tèra' sè laèn. Lampu nèka mon odi' èsènter, ta' kèra bâdâ jâng-bâjânganna. Kèng mon matè èsènter bâdâ jâng-bâjânganna. Kanjeng Nabi adâ' jâng-bâjânganna, hadirin. Mangkana sèttong bâkto Siti Aisyah ajhâi' kalambhi sèng malemma. Tempona ajhâi' kalambhi, hadirin, ghu ta' pas jhârumma ghâgghâr. Jhâ' rèngan petteng èsarè jhârumma bi' Siti Aisyah, èsarè. Nabi Muhammad mokka' labâng, pas tèra' sampè' jhârum sè kènè' paddhâng, hadirin. Napa dhâbuna Siti Aisyah? "Ya Rasulullah, mon arè kèyamat bâdâ orèng berpoco ta' nèngalè sampèyan, berarti nèka ta' toman maca'an sholawat dâ' ka panjhennengngan, sementara tèra'na bhâdhânna sampèyan bisa nèra'è jhârum sè ghâgghâr è tengnga malem." Tèra'na bhâdhânna Ghustè Kanjeng Nabi nèka lho. Mangkana bhidhâ, Ka'. Mangkana nèka mon èbhândhingngaghi bân kaulâ bân sampèyan, ya ta' maso' akal. Jhâ' lakar bânnè urusan akal nèka. Nèka paparèng Allah sè èbâghi dâ' Ghustè Kanjeng, tèra' bhâdhânna. Sampè' jhârum nèka ghâgghâr. Roma nèka tèra'. Mangkana sampè' dhâbuwâghi bi' syi'ran, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." "Wa maridin anta aiduhu, qad syafahullahu min iwaji." Ya Rasul. Ya Rasulullah, salam. Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal. Mon bâdâ roma è tempatè ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Roma nèka petteng mon Kanjeng Nabi maso' ka dâlem, tèra' sakèng dâri tèra'na bhâdhânna Kanjeng Nabi. Maka ca'èpon ulama, roma nèka tempatè asholawat, sènga' jhâ' sampè' bâdâ roma ta' toman èmaca'aghi sholawat, sholawatin romana, kennengngè amolodhân romana, ma'lè romana sampèyan padâ tèra'. Mon sampèyan la amolodhân, sampèyan la maca sholawat, pas romana pagghun petteng, tèngghu kilometerra. Pulsana ghemmet, jâ. Ca'èpon tèra', mangkèn jasadda Kanjeng Nabi ampon pinda tempat. Lambâ' mon dâlem èentarè bi' jasadda Kanjeng Nabi, romana tèra'. Mangkèn, mon roma kaulâ ajunan èmaca'aghi sholawat, bânnè pas ta' ghin mellè lampu. Bânnè pas ta' ghin mellèyaghi tokèn, tapè atèna orèng sè maca sholawat ka Kanjeng Nabi nèka tèra', "Anta syamsun, anta qamarun, anta nurun fauqa nuri, anta misbahus sudur." Ajunan nèka ra'-tèra'an atè. Orèng sè ahli ruwet, orèng sè ahli sossa, lakè binè sè ahli atokar, mon bânnya' maca sholawat, insyaallah atèna èpajembhâr, bânnè pas ta' atokar sakalè, kèng ollè sarang-rangan. Dimma bâdâ lakè binè ta' atokar, Ka'? Adâ', jhâ' la kodrat nèka katantona Allah. Adâ' sè lo' atokar. Mon pas bâdâ lakè binè lo' toman atokar, sataon ta' atokar, 2 taon ta' atokar, 3 taon ta' atokar, bânnè kèng bi' sholawat, kèng padâ buwi lakè binè jiyâ. Dimma? Kèng atèna sèrèng jembhâr. Mangkana bâdâ sèttong kètab nyamana An-Nubdah. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Mon sampèyan bânnya' ruwet, mon sampèyan bânnya' sompek, mon sampèyan alako ta' lem hasèl, coba pabânnya' ngatorraghi shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka urusanna sampèyan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang jhâlân kalowar. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bâca pabânnya', jhâ' kobâtèr, ajunan bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalabân barokana shalawat. Kaulâ serrèng acarèta, Ka', Kholil Yasin rè ana' rèng tanè, Ka'. Ana' rèng cè' malaradhâ, bapa' ghulâ ta' andi' roma, embu' ghulâ ta' andi' roma. Atellak bapa' bân embu' ghulâ, ghulâ pas èsabâ' è pondhuk. Iyâ ta' lè-molè dâri pondhuk, molè dâ' emma jhâ' dâ' romana rèya. Bapa' ongghâ ka Pontianak. Embu' ghulâ alakè polè noro' lakèna ka Balikpapan. Mangkana ghulâ nèka ca'na rèng Bhângkalan, kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Nyaghu ana' rèng soghi bi' sampèyan ghulâ. Ta' mangkèn sè amobilan ghulâ. Ana' rèng cè' malaradhâ ghulâ nèka, sè èkakanè pondhuk ta' andi' ghulâ nèka. Nemmo kamma, palèman dâri pondhuk nyarè otangan ka tatangghâ. Abâli polè. Rèng towa andi' pèssè, èkèrèm. 2015 kalowar dâri pondhuk. Dân ghulâ nèka pagghun ta' andi' pa-apa. Andi' sepèda sèttong otangan. Roma, ta' andi' ngampong ka Majhâdi. Kèng amolè dâri pondhuk ghulâ nèka ngamallaghi shalawat. Ghulâ toman entar ka sèttong pangajiyân, bi' kèyaè pas èbâlâi, maca shalawat 1000 bân arè mon terro soghiyâ. Mon sampèyan maca shalawat bân arè 1000 dâ' Kanjeng Nabi, ta' soghi, ongghâi ghulâ ka compo'. Mon ghulâ matè, thok-pathok kobhurân onḍhu èko. Maca ghulâ, terro syafaat, terro soghiyâ. Lambâ' ghulâ ghi' kènè', mangkèn kan pagghun kènè'. Kèng mangkèn, mangkèn ghulâ pagghun maca shalawat. Kèng niyatta èobâ, pon. Laro karo lambâ' kèng laro niyat ghulâ. Mangkana maca shalawat, niyati syafaat, niyati ridhona Allah, niyati ridhona Kanjeng Nabi, sè laèn bhâkal nabâng, hadirin. Alhamdulillah, tahaddus bin ni'mat dân ghulâ. Malarat tadâ' andi' ponapa sakalè, Ka', dân ghulâ, Ka'. Tadâ' andi' pa-apa sakalè dân ghulâ. Palèman dâri pondhuk 2015, tadâ' andi' pa-apa sakalè. Coma andi' sepèda sèttong otangan nèka dhunnya dân ghulâ. Ngampong ka Majhâdi tempat dân ghulâ. Mangkèn alhamdulillah. Sapora, ghulâ kèng acarèta sampèyan mè' malè lebur maca shalawat. Tapè jhâ' niyattaghi nèka ghi, kalèro nèka. Artèna salangkong saè niyattaghi ridhona Allah, syafa'atta Kanjeng Nabi. Sè laèn bhâkal noro' èpaghâmpang dhibi'. Mangkèn alhamdulillah, kennengngan lebbi ghulâ. Roma andi'. Sepèda bâdâ. Mobil, alhamdulillah, kèng ta' èkabâlâ'â jumlana. Kèng bâdâ. Sè èkakana, bu, tabi' kaabi'. Ma' bisa, ta' lowang, jhâ' ghulâ lo' toman ngakanè roma. Ghellâ' ghi' lagghu, ngakanè sentol Pamekasan. Bâdâ dhuhur, lèmbung Sumenep. Bâdâ Isya, kanto. Marè dâri kanto, ngallè marèna ka Pao Palè Ketapang. Lagghu ghi' lagghu, berangkat polè ka Dungkè' Sumenep. Ghu' malem, Mortaji. Bâdâ Isya, ngallè ka Camplong. Bherrâs, ta' lowang. Makè nè'-binè', rang-rang èseddhing bi' ghulâ. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Bilâ tang ana' sè andi' alè' mon dhiyâ dhokon?" Kèng jhâ' nantang, Lè'. Ghulâ dâri Bhângkalan, ta' ngèdhing kabhâr, ghi. È Bhângkalan nèka kèyaè ta' biyasa binè tong. Kèng ghulâ paghun èttong. Kèng marè amèt ka nè'-binè' ghulâ. Ca' binèya polè, èbâghi. "Lè', dâremma, Lè', ca' binèya polè?" "Terros. Terros. Terros." Empa èlang bân bhungkana ko. Ya kan èbâghi berarti mon terros. Apa? Kholil Yasin sè èonjhâng apidato mon ka sodârâ, èonjhâng apidato. Ka Sentol ghellâ' èonjhâng apidato, ka Lembung èonjhâng apidato. Mon è roma, ngèdhingngaghi pidato. Kaulâ sè èpidatoè, Ka'. Mon è kanto èkèdhingngaghi, ella mon è roma ta' èna-karèna, ko'. Patot Kè Musleh toman adhâbu, "Kaulâ mon è lowar singa panggung, è roma kocèng, ko'." Oh, sajjhâm la. Hah? Korang. Cè' bârâna bhentang binè kakè, Lè'. Korang. Pon, pramèla ka'dinto. Samoghâ'â nambâ'â parasaan cinta dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Hadirin, makè samalem, napa-napa polè samalem, makè sabulân, napa-napa polè sabulân, makè sataon. Ta' kèra marè acarèta Kanjeng Nabi. Napa-napa polè karo Kholil Yasin sè ta' tao pa-apa. Sayyidina Abu Bakar èparèksanè, "Kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam?" Seperti apa Nabi Muhammad? Sayyidina Abu Bakar ta' mampu ajâwâb. "Sal Umar." Èngghi ka Umar bhâi. Molar Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar ta' bisa ajâwâb. Ta' èngghi ka Sayyidina Utsman ta' bisa ajâwâb. Ta' èngghi Sayyidina Ali ta' bisa ajâwâb. Baru Siti Fatimah pas adhâbu, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlakka Kanjeng Nabi nèka Qur'an 30 juz. Semoga kalabân amaulid kaulâ bân ajunan ollèya barokah, ollèya syafaat, dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Ta' langkong. Bhunten la èconthèt pagghun sajjhâm, ghi. Kèng nyo'ona èdhi langsung dân kaulâ. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèdângan bân kabudhuwân. Nyo'on pabeccè'aghi. Bân samoghâ apa-napa sè èpadâpa' dhâddhi panyemangat untuk amolodhân. Bân taon dâteng bisa nyombhâng polè. Amin, Allahumma amin. "Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala." Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.